Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lexmis, 10 ɣuct 2023, attan d 9, 9 dqiqa, atta lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi isallen ineggura, isallen ineggura iqdimen d wid d-itteddun. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad asen-id-teslem, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel i ntabaɛ s waṭas, surtout ussan-akini, akked yeɛni timeɣriwin i d-yettilin sya u sya, leqdicat n wedles d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ i l'émission akini i d-yettilin mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, u diɣenni di 9 ar d asawen, ḥaca ma neɛya. D waki d le principe n l'émission-nneɣ. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen. Ma tebɣam, ula d kunwi ad d-teqqimem, tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ttawil n Viber, xas ussan-akini sɛiɣ un problème di Viber bac ad yi-d-tessiwlem, mais quand même ad naf quand même une solution, ufiɣ-d une petite solution anda tzemrem ad d-tessiwlem. Akked yeɛni tesɛam les top chat, tzemrem ad d-tinim d acu i tettwalim, ma yella kra i tebɣam ad t-id-tinim, ad t-id-tessinialim dinna. Nekkni, ma nesɛa s wacu i ara d-nǧaweb, ad d-nǧaweb. Ma ulac, ad nesteqsi, ad d-nuɣal ɣef le sujet. I akkagi, tarbaɛt n la JSK attan di Tigejda, anda i tettkemmil stage-ines, donc terza akken teẓram iḍelli ar dihina. Bdan ass-akini qeddcen dinna, xeddmen les entraînements, mačči d les entraînements, nwala-ten, c'est surtout, c'est une sortie, d tuffɣin i ffɣen ɣer wedrar, ɣer iberdan n wedrar dihina di Tigejda, anda ten-nwala ttazzalen. Tella-d petite vidéo akkagi, u diɣenni llant des photos i d-ttbinen belli dihina i qeddcen, ffɣen ar berra, mačči deg unnar, ɛla ḥsab akken i t-id-nwala. Voilà, donc d acu i nezmer ad d-nini tamezwarut ass-akini diɣenni, Brahim Zafour iqeddem-d yiwen umyurar ajdid i d-tewwi terbaɛt n la JSK, wakini d, amek i s-qqaren, d yiwen, la 10e recrue, d wakini i tettwalim dakini, d wis 10, d amyurar wis 10 i d-tewwi la JSK, qqaren-as Yuliwas Belac, c'est un milieu de terrain offensif, yesɛa 21 iseggasen di leɛmer-is, c'est un international algérien U23, donc yestenya yiwen leɛqed n 3 snin di la JSK, yerza-d di terbaɛt iwumi qqaren Clermont Foot, Clermont Foot, ma tecfam, yiwen n lweqt terza la JSK ɣer dinna, xedmen stage, xedmen même un match dinna, i lɛahd-nni n Crif Mellal, icebba-d Rebbi ar Clermont Foot iruḥen, yettṣuni-d akka ṣṣut, ur d-xdimeɣ ara recherche, mi icebba-d Rebbi ar dinna iruḥen, ar Clermont Foot. Donc, netta syenna i t-id-wwin, qqaren d lɛali-t, les réseaux ssufɣen-d kra les vidéos, u diɣenni wwin-d awal lɛali fell-as, ncallah d ayen lɛali i d-tewwi la JSK. Donc, d amyurar wis 10 i d-tewwi la JSK, mbeɛd Ḥmed Mɛemmri, Cemseddin Reḥmani, Redwan Berkan, Ɛemran Fayek, Ayman Ben Dawed, Hicam Muxtar, Ɛebdelḥamid Dris, Aydla Matouti, Matouti, c'est un attaquant. Fouad Zegrar, c'est un gardien, yerza-d wakini di Celɣum Lɛid, wakini iḍelli ten-id-annoncé la JSK. Ma d yiwwas Bellac, donc ass-akini i t-id-annoncé, nwala tteswira i d-tessufeɣ la JSK di la page Instagram, mazal la page Facebook mazal ur d-tuɣal ara. Donc, d wakini, ar tura ur tt-vérifiyeɣ ara, kul ḥal tameddit akini ur ẓriɣ ara ma teqqel-d neɣ xaṭi. Ad tt-nvérifier une dernière fois ma tuɣal-d la page officielle n la JSK, yellan, yeḍra-d uɣbel, mazal tebloki akka am zik, mazal-itt ur ssawḍen ad tt-id-rren, ur neẓri ara d acu exactement, d acu yeḍran imi tessaweḍ truḥ akka la page akini. Est-ce que c'est un signal? Est-ce que d abɛaḍ i tt-yewwin i wad ad d-yefk le code d'accès? Ur neẓri ara amek i truḥ subitement, truḥ la page n la JSK. Heureusement, tesɛa la page Instagram, i s tettcommuniquer akka tura la JSK, ma lebɣi, la JSK, c'est un grand club, ad tinvesti dans un site web, un site, un véritable site en point DZ, en point DZ i d lɛali, xaṭer xas iruḥ, ulac wara t-yawin le nom de domaine-nni, ad yeqqim daymen la JSK. En point DZ akkagi, hein, donc, mačči ma yella iruḥ, ad yuɣal c'est un site chinois neɣ taïwanais neɣ, donc, en point DZ, le Seriste, c'est une filiale, le Seriste, i ixeddmen les nommages akini s yisem n Lezzayer, en point DZ. Donc, ama d lebɣi, dinna ara tesɛu un vrai site internet, terbaɛt la JSK. Balak ça viendra, i lɛahd n Crif Mellal xedmen un site, d yiwen i t-id-ixedmen à partir de l'étranger, mais ur yelḥa ara aṭas. Acuɣef? Axaṭer il faut de la matière, il faut win ara t-yanimin, win ara t-yuqmen, lxedma teqwa aṭas, donc, umbeɛd ur yelḥa ara aṭas le site-nni, xas yeɛni yecbeḥ, iban-d yecbeḥ amek la conception-ines, mais ur iṭul ara aṭas le site, yernu en point com i t-id-xedmen, ciṭuḥ kan, il disparu, ur neẓri ara d acu i yeḍran, bac akkenni iruḥ. Fkan l'importance pour Facebook, bac ad xedmen la communication-nsen. Umbeɛd, asmi tbeddel la direction, la page-nni truḥ, Facebook truḥ, wid i tt-ixeddmen ruḥen, wwin-tt yid-sen. Segmi d-teqqel lɛahd n Yarican, snulfan-d la page akkenni, niqal nnan-ak provisoire, ad d-récupérin tin yellan uqbel, taggara ur tt-id-récupérin ara. Tura tikkelt-agi diɣenni atan truḥ terbaɛt n Yazid Yarican, truḥ diɣenni la page n JSK, ulac, ur ssawḍen ara ad tt-id-rren. Ur neẓra si c'est un rapport gar le départ la direction iɛeddan neɣ xaṭi, ur neẓra ara, mais neẓra kan truḥ subitement, truḥ tura s ttawil n, donc, n Instagram i tettcommuniquer la JSK. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-awiɣ le lien-ines, d waki d le lien-ines, instagram.com, jskabylie.officiel/. Voilà amek i tleḥḥu. Donc, ma la page Facebook, imi ad tkecmem ɣur-s, atan le lien, ad tafem akkagi, ce contenu n'est pas disponible pour le moment. Voilà. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ass-akini, y a pas grand-chose à communiquer, la f la JSK, la ɣef wayen nniḍen. Neẓra kan ayen yeɛnan le football national, tamsalt i fi yeqwa lhedra s waṭas, d tamsalt n le recrutement n yiwen umyurar di Lmuludya n Lezzayer ara ikelfen idrimen imeqqranen, idrimen-nni par mois, 2 milliards, 2 milliards neɣ acḥal, 2 milliards 400 neɣ 2 milliards 300, neɣ 1 milliard 700 neɣ 1 milliard 300, imilyaṛ d asawen akk i icukin aṭas n yemdanen, i icukin amek i ssawḍen ad fken ssuma akkagi pour un joueur, c'est un international, iɛedda international, u mbeɛd yeɛni yetturar i l'étranger, donc c'est une grande vedette. Voilà, am netta, am Bulḥi, voilà, yeɛni aṭas n yimyuraren i yettinvesti Lmuludya n Lezzayer. Est-ce que s wikini ad tizmir ad terbeḥ? Ur neẓri ara. Di la JSK yeffeɣ-d wawal belli la JSK, c'est pas officiel d-yeffeɣ, yeffeɣ-d lhedra, mais kan qqaren il y a pas de fumée sans feu, qqaren diɣenni la JSK tewjed bac ad tefk idrimen imeqqranen bac ad d-tawi la lettre de libération deg yiwen umyurar n tmurt n Tefriqt di Xancla. D idrimen imeqqranen, yeɛni d ayen, imi ara imdanen, imi ara walin ar wanda tewweḍ, ar wanda yewweḍ lfakya dagini ɣur-neɣ, ar wanda yewweḍ akked sselɛa, ttwacukin imi ara slen s les salaires imeqqranen i ttawin les joueurs, nnan-ak ur ten-nefhim ara amek i d-ḍerrun akkagi. Llan même wid issawḍen, nnan-ak idrimen-agi imeqqranen i ttaken trebbuyaɛ bac ad awin ad xedmen le commerce les joueurs akkit, nnan-ak winna d lfasad. D lfasad, teẓram d acu i lfasad s taɛrabt. Donc aṭas n wid i yeqqaren ilaq les pouvoirs publics ad skecmen iman-nsen di temsalt akini, u ad ḥebsen ayen akini, tamsalt akini, deg idrimen imeqqranen i les joueurs, lweqt ideg tamurt n Lezzayer, akken teẓram, jusqu'à présent, ulac d acu i d-ibanen deg-s, xas akkenni Belmadi yettawi-d les grands joueurs zeɛma n Lezzayer di tmura n berra, tturaren ktra deg-sen akk, la majorité, di tmura n berra, meɛna ur yessaweḍ ara même pas ad tqualifier tmurt n Lezzayer i la dernière Coupe d'Afrique des Nations, ur tessaweḍ ara ad tqualifier ɣer, dès le premier tour, télimini, teqqel-d s axxam, u diɣenni la qualification à la Coupe du Monde, teẓram d acu yeḍran, u mbeɛd ayen yewwi-d awal, yir awal, Gassama, u aṭas n wid iheddren, un dossier, et cetera, et cetera. Lmuhim, ur ttuɣaleɣ ara parce que nekk leḥwayeǧ-agi sseḍsayent-iyi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, Belaïli, acḥal imelyaren, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin di tɣamsa, même ass-akini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-awiɣ d acu i d-nnan ass-akini di compétition ɣef temsalt Belaïli. Voilà, Belaïli au MCA, c'est fou. Voilà, hata d acu i d-wwin. Hata d acu i d-wwin. Voilà d acu i d-wwin ɣef temsalt-akini n Belaïli. Ak qqaren belli msefhamen belli ad s-xelliṣen 1 milyar u 500 deg waggur, u diɣenni ad s-xellṣen 8 wagguren, 8 wagguren, 8 cchur, ara s-xellṣen d'avance. U c'est un contrat n ɛamayen. Voilà amek i t-id-wwin, nnan-ak dayen, donc tefra Lmuludya n Lezzayer akked Belaïli. Donc il est engagé ɣer Lmuludya n Lezzayer, est engagé, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer, c'est surtout de Sonatrach i yellan deffir. Voilà. Diɣenni di tama-s, Mboulhi, ula d netta ad d-yekcem ɣer terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Voilà. Wiki i d-wwin les gros titres, yeɛni la presse, d wikini, ma d la JSK, wwin-d di la presse ɣef Matteotti, i yestenyan 4 snin di la JSK. Voilà, wwin-d diɣenni ɣef Dris i yestenyan 5 snin, 5 snin di la JSK. C'est un défenseur central de Magra i t-id-wwin. Donc, c'est la septième recrue, bien sûr, i d-wwin la JSK. Voilà d acu i f-id-tehder la presse, sakini, surtout aɣmis compétition. Voilà, d acu nniḍen, voilà, Belɛemri diɣenni, atan Lmuludya n Lezzayer. Est-ce que Lmuludya n Lezzayer tura mi texdem akkagi, est-ce que vraiment ad tawi kra n les titres, et encore un titre ma tewwi-t acḥal ara s-id-yessekcem, ur s-id-yettarra idrimen i t-engagé. D acu kan, ad d-nini kan ṣṣeḥ tura, ma yella ssnen ad xedmen le commerce s l'image n Belaïli, n Boulhi, d Belɛemri. Déjà, les maillots-nsen ma zzenzen un maximum i le public n Lmuludya n Lezzayer, zemren ad d-rren idrimen imeqqranen, akka i xeddmen i tmura nniḍen. Nekni dagini, malheureusement, ur d-iban ara kra ɣef terbaɛt n la JSK jusqu'à présent. Nnan-ak stenyan un contrat d terbaɛt, d tkebbanit Kappa, nnan-t-id officiellement belli la JSK, donc ad tt-id-équipi tkebbanit-agi n Kappa, mais deg winat, les projets de boutique, et cetera, ulac-itent. Jusqu'à présent, il n'y a rien de, ɣef leḥwayeǧ-agi-nni. Ur neẓri ara tura, est-ce que peut-être, imi ara tebdu la compétition, s yir imir ad d-yennulfu kra, xaṭer il faut pas oublier belli il y a un changement de direction, changement de direction avec akked ayen yettabaɛen, les dettes, lmacakil, et cetera. Wara ṭṭfen, wara xedmen da, wara ṭṭfen da. Donc, ça pose problème. Ad uɣaleɣ kan, balak awal ɣef yimyura-nni iruḥen di la JSK, Mohamed Lamine Ouattara, Yuba Uqasi, ma lebɣi Uqasi ad yeqqim i la JSK, ad t-teḥwiǧ la JSK, mais iruḥ, atan yufa-d amkan-is di Maṣer. Lyas Ben Yusef diɣen iruḥ, Abderrahman Mejadel, Mohamed Gemroud, Yasin Gnina, Zerdoum Redouane, Yasin Sidi Salah, Taleh Fatah, Mustafa Ɛlili, Sabri Craytiya, Nawfel Weld Ḥemmu, Ɛerfi Ḥudayfa. 12 imyuraren, donc 12 neɣ 13 imyuraren i iruḥen di la JSK, ad ten-id-fkeɣ dakini, ur ẓriɣ ara, les libérés, 13, 13 akka d-tettwalim dakini, i iruḥen. Mazal kra n yimyuraren yezmer lḥal ad ruḥen, neɣ ad sen-prolongin. Smajlajik dayen, Smajlajik dayen ad yeqqim di la JSK, ur s-serrḥen ara. Niqal bɣan ad iruḥ, ɛla ḥsab kra isallen i d-iffɣen, surtout les réseaux sociaux, mais la direction iban belli teṭṭef deg-s, watan yettuntrini d terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer une page spéciale culturelle, heggaɣ-tt-id, bɣiɣ ad wen-id rziɣ ass-akini ɣer Draɛ Ben Xedda, anda tella une exposition dinna de petit salon du livre, anda ufiɣ des auteurs, ssufɣen-d idlisen neɣ tiktubin, nniɣ-as ad xas xedmeɣ des vidéos fell-asen di la chaîne-nneɣ, meɛna nniɣ-as axir ad ten-id-nesɛeddi, c'est l'occasion ad ten-id-nesɛeddi dakini. Mi uqbel aya, ad nuɣal ɣer wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ di lwilaya. Bien sûr, tebda tmeɣra, tebda tmeɣra n lfeṭṭa ass-akini, tebda tmeɣra n lfeṭṭa, akka tettwalim tteswara-yakini i d-tewwi la page bleue Yenni At Yenni i s-qqaren. Donc, d tagi l'ambiance, teqwa lfeṭṭa ass-akini, une exposition dihina deg At Yenni, ass-agi i tebda tmeɣra n lfeṭṭa-yakini, d lwali n Tizi Wezzu, Ǧilali Dumi, donc, i yellin tawwurt i les expositions-akini, donc, i tmeɣra-yakini n lfeṭṭa, ara idumen arma d ass n 19, arma d ass n 19, normalement, ara tkemmel tmeɣra-yakini n lfeṭṭa, arma d ass n 19, deg yessuɛem Lɛerbi Mezzani, akk diɣen xedmen un chapiteau dinna ameqqran i wid yebɣan ad exposin deg umkan. Voilà, dagi diɣenni fkan, rran tajmilt i kra tḥirifiyin n lfeṭṭa dinna deg At Yenni, rran-asent tajmilt, fkan-asent akka des distinctions, akken kan tebda ass-akini tmeɣra-yakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, voilà, grosso modo, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tetteddu-d tmeɣra nniḍen, takini n tafaska n tzizwa d tamemt, ara d-yilin di taddart n Buḥriq, gar 17 d 19 ɣuct, i taddart n Buḥriq, di tɣiwant n Buzgan. Akka tettwalim, takini d l'affiche, la neuvième édition du festival L'abeille et le miel. Voilà, donc, tafaska n tzizwa d tamemt. Voilà, notiwt la date akka, ad nuɣal ɣur-s ɛla kulli ḥal, ad nuɣal, nettannonci-d akka des événements, bien sûr, umbeɛd ad nuɣal ɣur-sen. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tibexsisin mazal-it ɣlayit, akermus iṣubb-d, akermus iṣubb-d, mais ur ttḥawalet ara. Voilà, ur ttḥawalet ara, akermus d lɛali-t, yeɛni, yessirid lmaɛda, mais yeɛni ma tḥawleḍ, il provoque des constipations, donc il faut faire attention. Wa k-id-issawlen akka, ikupi. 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 Ur d-issawlen, ikupi. Ur ẓriɣ acuɣef ikupi. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura, ad awen-id-sɛeddiɣ, nniɣ-awen, kra, ad d-nawi, surfet-iyi kan. Voilà. Bɣiɣ ad wen-sɛeddiɣ les vidéos, les entretiens i xedmeɣ d kra les auteurs indépendants ɛla kulli ḥal, dihina di Draɛ Ben Xedda. Bɣiɣ ad d-twalim d acu i d-nnan, d acu i d-ǧawben akk ɣef leqdic-nsen, neɣ c'est l'occasion ad sen-id-teslem. Donc ad nebdu s Mass Ḥsen Merric. Ḥsen Merric d yiwen wudem deg yidles dagi i tmurt-nneɣ, d un enseignant universitaire, mais en même temps, voilà, d yiwen yettuqamen, i d-yessufuɣen aṭas n yedlisen. Nniɣ-as, c'est l'occasion ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Ad as-id-nsel. Azul, aql-aɣ di Draɛ Ben Xedda, yiwet n l'exposition i d-yellan dinna, cinéma n Draɛ Ben Xedda, anda d-nufa Ḥsen Merric. Ḥsen Merric d win i d-isnulfan akkit, i yuran tiktubin akkin akkit, muqlet kan acḥal, Allah ibarek, yettaru mačči d kra, s trumit, s taɛrabt, s tmaziɣt, s tegnizit. Donc, ad t-id-nesteqsi ar wanda yewweḍ akkit leqdic-agi-ines. u ad d-nawi diɣen awal fell-as, ladɣa imi ixeddem une émission di Berbère Télévision ɣef tmedyazt. Ad nesteqsi Ḥsen Merric. Lɛeslama-k a Ḥsen, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Lḥaǧ, azul a Mass Belqasem Muḥend Saɛid, aḥbib-iw aqdim. D lesnin i nnuḍeḥ akken, d lesnin i nuzzel deg wannar-agi adelsan. Akka, anebdu d anebdu, nekk cbiɣ aferṭeṭṭu. Yal tikkelt s anda aɣ-tawi tikti, s anda ara aɣ-yawi leqdic. Ass-agi aql-aɣ dagi di ssinima n Mirabeau neɣ n Draɛ Ben Xedda. D yiwen n leqdic i d-ihegga yimsizreg Anaïs Livre, l'éditeur Anaïs Livre, donc Seklawi Ɛebdelqader neɣ Saɛid. Iɛreḍ-iyi-d akken ad xedmeɣ azenzi s ubuddu i tektabin-iw irkelli, wwiɣ-tent-id irkelli. Yella wazal n 42 n tektabin s tmaziɣt, s trumit, s teglizit, s taɛrabt. Voilà. D acu i d amaynut par rapport ar wayen neẓra uqbel déjà, iban akka ffɣent-d tejdidin. Mačči yiwet i d-yeffɣen, imi dɣa anebdu-agi sefrurxeɣ. Aṭas i zedleɣ taggara-agi, sefrurxeɣ-d aṭas n tektabin. Gar tektabin i d-ssufɣeɣ dɣa, tella tagi, Les Devinettes d'Ahcène Mariche. Tagi d timseɛraq i d-snulfaɣ nekkini s teqbaylit. Ixdem-asent tasuqilt uḍeggal-iw Ḥasan Zelmin, dɣa ma nniɣ tanemmirt s tussda. Akken daɣen i d-xedmeɣ tinqisin neɣ les fables. Les fables-agi d nekk i t-id-yesnulfan daɣen. Llant s trumit, llant s tmaziɣt, u akken daɣen i t-id-sdukleɣ deg yiwet n tektabt akken ad fkeɣ tagnit i yal imeɣri ad iɣer ayen yebɣa. Daɣen tagi, Alɣaz Ḥsen Meɛric, dagi daɣen d timseɛraq i d-snulfaɣ, xedmeɣ-asent tasuqilt nekkini akked tmeṭṭut-iw, umi ara iniɣ dɣa tanemmirt ula d nettat. Dagi nessuqel-d daɣen 500 n temseɛraq si tid i d-snulfaɣ daɣen. Akken daɣen xedmeɣ-d daɣen tamacahut-agi, Amɣar d sebɛa yessi-s, d yiwet n tmacahut i d-tḥekku yemma-s ɛzizun n tmeṭṭut-iw. Teḥka-yi-tt-id, après uriɣ-tt, ma d asuneɣ, ma d les dessins-agi irkelli, texdem-itent yiwet i iḥemmlen dɣa ccɣel-agi, umi ara iniɣ tanemmirt. Tagi d weltma-tneɣ Ṣabiḥa Weld Ɛli, s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt ɣef leqdic-agi i d-txedmeḍ. Akken daɣen ssufɣeɣ-d daɣen taktabt-agi, isem-is Chain of Thoughts, dagi c'est Collier d'idées neɣ Tazlagt n tikta. Taktabt-agi tessuqel-itt ɣer teglizit weltma-tneɣ Ɣaliya Bedrani, umi ara iniɣ daɣen tanemmirt d tameqqrant, u texdem-iyi la préface Wissam Ḥamel. Llan deg-s 31 n yisefra, ttwasuqlen-d ɣer teglizit, mais uqbel ad d-iffeɣ s teglizit, yella yeffeɣ-d s teqbaylit, isem-is Tazlagt n tikta, yettwasuqel ɣer trumit, yuɣal Collier d'idées, u yessuqel-it Yidir Bellali, dɣa umi ara iniɣ ula d netta tanemmirt. Akken daɣen i yettwasuqel ɣer taɛrabt sɣur Arezqi Kettan. Daɣen twalaḍ ayen akk yeḍran di tmurt-agi, dɣa surtout anebdu-agi, timerɣiwt-nni i iɛeddan, akken teḍra tinna n 2001, tusa-yi-d tikti akken ad xedmeɣ taktabt ɣef twennaḍt, ɣef wayen akk i ɣ-d-yezzin, ɣef l'environnement. Imi nekkini, twalaḍ, sɛiɣ asefru-nni ɣef twennaḍt, u txedmeḍ-iyi déjà yiwet la vidéo fell-as. Donc asefru-agi uriɣ-t s teqbaylit, après yettwasuqel ɣer tefransist, ɣer taɛrabt, ɣer teglizit, u d ayen i yi-ǧǧan ssufɣeɣ-d dɣa taktabt-agi s rebɛa n tutlayin. Ata dagi en français, dagi s tmaziɣt, dagi s taɛrabt, dagi s l'anglais. Donc taktabt-agi akka, yal taseddart n usefru, wwiɣ-as-id tiwlafin i yellan di tmetti-nneɣ, bac akken ad d-nejbed nnaqus, u ad ẓren belli ur ilaq ara, u ilaq ad nseḥbiber ass-agi ɣef twennaḍt-nneɣ. Hat wagi d leqdic i xedmeɣ. D'ailleurs, la conception ixdem-iyi-tt Amaziɣ Lɛisawi, umi ara iniɣ daɣen tanemmirt ɣef leqdic-ines. Donc, daɣen ur qqimeɣ ara kan. Ma lebɣi, wid ixeddmen di domaine-agi n twennaḍt, les associations, normalement, ad awin une quantité, win ad akka twezɛen ɣef, eh ben, tagi, pour sensibiliser, tagi d tiɣri-inu dɣa, yal imḍebbren n tdukliwin yeɛnan tawennaḍt, l'environnement neɣ l'écologie, asefru-agi yeqqar-d kulci ɣef wayen, twaɣit yeḍran di twennaḍt-nneɣ. Akka, ma teḥwaǧem-ten, atni da. C'est un livret s tmaziɣt, s trumit, s l'anglais, s taɛrabt. Isem-is donc l'environnement, environment, tawennaḍt akked lbi'a. Ugar n wayagi daɣen xemmemeɣ daɣen ar kra n tkerḍunin dagi dɣa, bac akken ad nessishel aselmed n tmaziɣt i warraw-nneɣ. Dagi xedmeɣ-d agemmay s tmaziɣt, l'alphabet s tmaziɣt, dagi en minuscule, dagi en majuscule. D'ailleurs, dagi zemreɣ ad d-fkeɣ amedya. Atah, par exemple, dagi, en minuscule, atta tkerḍunt-agi tesɛa yakk la lettre alphabétique. Umbeɛd, yal takerḍunt yella la lettre-nni, isekkil, yella uɣersiw neɣ lḥaǧa, yella yisem, isem-is, umbeɛd isekkil-nni yettili s yiwen wunuɣ. Voilà. Dagi, c'est, c'est illustré, c'est, voilà, c'est ça, exactement. Dagi tura, dagi daɣen, c'est en majuscule, kif kif daɣen, tella tkerḍunt-agi, llan-d akk deg-s isekkilen, umbeɛd, yal asekkil, xedmeɣ-as tugna, usekkil-nni yedda-d daxel n yisem n tugna-nni. Voilà, tagi, akka, akken ad nessishel almad neɣ aseɣri n tmaziɣt i warraw-nneɣ. Wagi d sin inaten. Rniɣ-d daɣen timseɛraq s tkerḍiwin. Llant 50 tkerḍa n temseɛraq. Takerḍunt tis 51, llant deg-s tririyin. Akken daɣen i d-rniɣ daɣen akkagi timseɛraq s taɛrabt, acu kfat-iyi dagini. Rniɣ-d daɣen s trumit. Dagi, ladɣa imi akka tura aql-aɣ deg ussan imuras, arraw-nneɣ stufan, au lieu ad qqimen kan ad leɛben s les portables neɣ les gadgets et tout, ayɣer ala ur ssexdamen ara lmux-nsen, zemren ad ɣren, zemren. Yerna nekkini, tagi d ayen xeddmeɣ akked warraw-iw, ba ttaddameɣ-d akka, yal ass, ɛeslama-nwen, 5 ɣer 10 n temseɛraq, nxeddem-itent nekkini d warraw-iw d tmeṭṭut-iw, deg-s nesɛedday lweqt, deg-s arraw-nneɣ ḥeffḍen, u daɣen nesseqdac akken qqaren les neurones-nneɣ akken ad ḥerken ciṭuḥ. Voilà. Aḥsen, la grande question, ad ak-tt-id-iniɣ, ma nwali akk la formidable production i tesɛiḍ nekkini, anda yezmer ad tent-yaf menɣir les ventes dédicacées-agi i d-tettgeḍ? Kra n les librairies. Ṣaḥ, ṣaḥ. Twalaḍ, tzemreḍ ad tent-id-tiniḍ, les librairies? Bon, llan la librairie Uharun di Uqbu. Llan la librairie Ccix di Tizi Uzzu. La librairie Aḥwiḍ, tin yellan à l'artisanat, l'arrêt-nni yettawin ar Nouvelle Ville. Yella Yeḥyawi di Nouvelle Ville, la librairie Yeḥyawi di Nouvelle Ville, dinna rrif n Bastos. La librairie du Tiers-Monde di Alger. Les librairies, ṣaḥ, ṣaḥ, taggara-agi leqdic dinna yenqes mliḥ, mliḥ. Smenyifeɣ les ventes dédicaces. Les ventes dédicaces, ma truḥeḍ akkagi ɣer tudrin, ɣer tfaskiwin, ɣer rreḥbat n yidlisen. Dinna, akka, d tagnit, nettemlili wid i ɣ-iḥemmlen, nettemlili wid iḥemmlen ad ɣren, wid iḥemmlen leqdic-nneɣ. D ayagi i d-yettaken afud, atah aseggas kamel, yal mi ara tili tfaska, ttruḥuɣ s lferḥ d ameqqran. Iba, tanemmirt-ik a Ḥsen, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k. Di tazwara, ad k-snemmreɣ keččini, a Dda Lḥaǧ, ɣef leqdic-inek i txeddmeḍ d lesnin-ayagi. Akken ara snemmreɣ yakk wid i yi-iḥemmlen, anda ma llan. Imi aṭas i d-yettarun, aṭas i d-yessawalen, d ayen yessefraḥen, d ayen i d-irennun afud akken ad kemmleɣ deg ubrid-agi, axaṭer d lḥaǧa i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, u ttwaliɣ daɣen d akken ilaq, axaṭer ass-agi tamaziɣt ma nebɣa ad tt-nexdem, ilaq ad nexdem. D awal lɛali. Tanemmirt. Tanemmirt a Ḥsen. Bla mzeyya a gma, ad k-iḥrez Rebbi. Ad nemlil lxir, ncallah. Ncallah a gma, avec plaisir. Voilà. Voilà, sslama Sidi Ḥsen, ma drus 46 yedlisen i d-yessufeɣ, toujours iketteb, yettaru s taɛrabt, s tmaziɣt, s trumit u s tegnizit. Idlisen-ines, ils sont variés, u surtout, c'est toujours la culture n tmurt-nneɣ i t-id-yettawin. Tura ad nwali diɣenni yiwet tmedyazt i d-yessufɣen idlis-ines amenzu, tsemma-yas Tajeǧǧigt taberkant, s taɛrabt i tt-tura. Tessefhem-aɣ-id d acu akkit i d-tenna deg-s, la un peu de philosophie, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, déjà deg yisem i tefka i tjeǧǧigt-agi, tajeǧǧigt taberkant, umbeɛd tessefhem-aɣ-id akkit, ma tebɣam ad as-nsel, qqaren-as Lilia Imun, ad s-id-nsel d acu i d-tenna, imi tt-id-nesteqsa, atan ɣur-wen le reportage. Azul, akka tettwalim, d akken yiwen, amek ara s-nsemmi, adlis, adlis Lwerda Ssuda, meḥsub tajeǧǧigt taberkant, i tura Lilia Imun. Voilà, atta zdat-neɣ, ad tt-id-nesteqsi. Azul a Lilia, amek, ça va? Azul fell-ak a Sami, ça va, alḥemdulillah, azul fell-ak, amek kečč? A Sami, nekk ass-agi l'exposition yid-neɣ. Wa merḥba yes-k mi tlewwid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini xedmeɣ-d adlis, isem-is Lwerda Ssawda. D tamezwarut, d adlis amezwaru. Adlis-iw amezwaru. Tagi l'édition tis snat, xaṭer l'édition tamezwarut tekfa. Voilà. Tagi l'édition, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu-tt, est-ce que d taqsiṭ neɣ? La poésie. C'est de la poésie. Akken i qqaren-as lxawaṭir akked isefra. Oui. D ayen i d-xedmeɣ. Aṭas i d-iqqaren ɣef acu, ccɣel asteqsi-agi, aṭas ɣef acu, ccɣel semmaɣ Lwerda Ssawda. Nekk ɣur-i, ccɣel S taɛrabt i tt-turiḍ, neɣ s taɛrabt, s taɛrabt, ɣef acu, ccɣel i d-qqaren, ccɣel d tajeǧǧigt taberkant. Oui. Asteqsi-agi ad répondre ccɣel ɣur-s, parce que pour moi, طبعا, c'est حاجة, ccɣel ḥaǧa n ddunit, ayen nettɛici yakk. Bien sûr, nekkni nḥemmel akk iwad, bac nwid daɣen, évidemment. Mais ma yella ḥaǧa berken, ayen i yettɛeddin fell-aneɣ. Ḥaǧa n leḥzen, ḥaǧa iqerḥen, ḥaǧa n lmut, beɛd ccer. Ccɣel nekkni nettwali akk ddunit-nneɣ s uberkan. Ccɣel nessen akk, nessen les jeunes akk. Mazal-aneɣ ccɣel di lweqt, mais bṣeḥ ttɛeddin fell-aneɣ lecɣal, nettmenni, des fois nettmenni am akken, ncallah, nemmut, ncallah, ur d-ittɛeddi lecɣal-agi fell-aneɣ. Voilà, nekk d annect-agi ccɣel i d-xedmeɣ, ayen yettɛeddin fell-aneɣ, nekkni, mliḥ, mliḥ, par rapport nekkni ɣef les jeunes. Parce que la majorité nekkni qqaren-aɣ ccɣel les jeunes-agi nneɣ tura, ur numen i wacemma. Bɣiɣ ad d-sbaneɣ d akken yettɛeddi aṭas, aṭas n lecɣal fell-aneɣ. Xas akken mecṭuḥit, mais nekkni ccɣel nsufri, nsufri. Des fois tzemreḍ ad tafeḍ ameqqran, ayen akken yesɛedda umeqqran i nesɛedda nekkni. D annect-agi bɣiɣ ad d-sfehmeɣ, akken bɣiɣ ad ssenṣyeɣ d akken imeqqranen-agi-nneɣ, ccɣel ur ɣ-ttlumun ara ɣef wayen nesɛedda. Nezmer nekkni ad nessufri daxel, ur d-nesbanay ara kan. Yerda yettaḍsa, yerda yettaḍsa, iḥay daxel-is yettru. Mačči d iman-is, mačči d iman-is ccɣel. C'est de la philosophie, tagi, lfelsafa. Voilà, d annect-agi. D lfelsafa, meɛna d tamedyazt. D annect-nni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Mi diɣen ma yekcem lfelsafa, lḥaǧa taberkant. Neqqar kan nettarra leḥwayeǧ n diri akkit, nettarra-tt ɣef tebrek, ɣef taberkant, taqsiṭ taberkant, et cetera. Mais est-ce que i lḥaqiqa tiswiɛin, tawerḍet taberkant yezmer lḥal d tin lɛali? D annect-nni, ccɣel, ça dépend, yerna amek ara iẓer ccɣel ddunit-is, amek i yettɛici netta. D annect-nni, ccɣel ad d-iniɣ ccɣel le noir. Ccɣel ḥaǧa taberkant. Nekkni nḥemmel akk leḥwayeǧ akk noir. Par exemple, am chocolat, am chocolat. Mais nekkni, des fois, llan kra yerbaɛt kerhen iberkan. Nekk mačči s-neqqar, ma tḥemmleḍ lḥaǧa berken, amek akka tḥemmleḍ ad teččeḍ lḥaǧa berken, ad tḥemmleḍ mi bab-is. Tu es pas obligé ad tḥemmleḍ lḥaǧa-agi mi bab-is. Efk-aneɣ-d akk Ṛebbi yukli kif kif-aneɣ. D acu bɣiɣ ad sɣur-s, yeɛni. D awal lɛali. Tanemmirt-im. Mi menɣir akka les ventes dédicaces, anda yezmer ad tt-yaf takinit? Tura tikti-agi, cwiya di la bibliothèque, cwiya kfet-iyi, mi tqaɛet tagi deuxième édition i tt-id-xedmeɣ. Cwiya tikkelt-agi, mois de juillet, i d-teffeɣ. I d-teffeɣ. Mazal ur tewwiḍ ara. Mazal ad icɣel, yugad i d-sawin, mazal ad t-newwiɣ. Ba, tanemmirt-im, Lilia, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ awal kra? Bɣiɣ ad d-iniɣ, lḥemdullah, Ṛebbi, ccɣel yawin-aɣ deg wannect-agi. Bɣiɣ ad s-iniɣ ma win iwɛan ṭṭaq n ṣṣeḥḥa, imi ccɣel d mezwan, imi tikni qqaren i yifussan ccɣel akken akk ccɣel-agi. Et la famille, bien sûr, ama d xwal, ama d lɛemum, wigad i ḥemmleɣ, bien sûr. Tanemmirt-im. Ṣaḥit. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Lilia i ɣ-id-iǧawben, i d-ifkan, akka, i d-iǧawben isteqsiyen-nneɣ. Nufa-tt-id ula d nettat texdem une exposition dinna, di Draɛ Ben Xedda. Donc, nesteqsa-tt-id, tǧaweb-aɣ-id ɣef idlis-akini amezwaru i d-tessufeɣ, c'est de la poésie, xas s taɛrabt, mais c'est des sentiments. Les sentiments, s taɛrabt, s trumit, s tmaziɣt, c'est toujours les mêmes sentiments. L'idée, ini-tt-id s taɛrabt, s trumit, s tmaziɣt, s chinois, s wayen, c'est une idée, c'est universel. Tutlayt tettbeddil deg umkan ar wayeḍ, i tama ar tayeḍ, c'est tout. Il faut pas yiwen ad yuqem. Ma d les couleurs diɣenni, toutes les couleurs se valent. Rouge, noir, vert, jaune, noir, akka t-id-nniɣ, aṭas n wid i yettwalin i la couleur noire d ayen n diri, netta xaṭi, tiswiɛin, di la couleur noire i yella wayen lɛali. Parce que d acu d ddnub la couleur noire? C'est tout, la couleur-nni kan akken i tettwaxdem. Mais normalement, tezmer ad tili une couleur blanche, d tinna i ma ad t-id-iri. Voilà. Tura ad nsel i Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer. C'est un ancien journaliste. Donc, mlaleɣ-t-id ula d netta, yewwi-d idlisen-ines, asmi i nemfaraq acḥal aya ur t-walaɣ ara, yessufeɣ-d kan yiwen udlis. Ass-akini ufiɣ yennerna, tennerna la production-ines, tessaweḍ rebɛa idlisen, et encore d'une qualité meilleure. Nesteqsa-t-id, ma tebɣam ad as-id-teslem ula d netta i Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer. Donc, i d-nesteqsa, netta, d'ailleurs, netta yettɛic di Draɛ Ben Xedda, umi qqaren Mirabeau zik, bien sûr, ad s-id-nsel d acu i d-yenna di l'entretien-akini. Slewt-as-id. Azul. Azul, Lḥaǧ. Azul, azul, Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer, la dernière fois i t-id-mlileɣ, yessufeɣ-d kan yiwen udlis. Tura yerna-d, voilà, d wakini. Tura yerna-d waki. Yerna-d waki. Yerna-d waki. Waki. Yerna-d waki, yerna-d waki. Yerna-d waki. Voilà. Donc, Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer, d waki tettwalim akka, zdat-i, azul. Amɣar i yekfan, amɣar i yekfan. D imɣaren akk, mais ça va, xaṭer, xaṭer. Oui, exactement. Amek i tettiliḍ, a Muḥend? Lḥaǧ, ça va? Alḥemdulillah, s lxir. Amek la production culturelle, c'est bon? Ah oui, la production, d isawal, d isawal, aṭas n wawal i yellan deg-s. Sani truḥeḍ, ad ay-d-bellan tiwwura. Ma yella mačči à double tour, yiwet ad bernen une fois, ad k-inin uɣal-d azekka, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ. Tura attan tcubbek liḥala, ur neẓri amek ad nexdem. Ula d leqraya, leqraya lɣaci ur la qqaren ara. Alors, nekkni, c'est les auteurs, ma yella ulac leqraya, d acu ad nexdem? ad nḍegger kan astilu, ad neqqim kan tranquille, u lqahwa, ccuma, voilà, ccuma. Donc, asmi nemlal akka wagi, wagi, Les Âmes déchirées. La maison de la culture Tizi Ouzou. Oui, oui, oui. Absolument. Mazal-itt la vidéo. Ouais, ttwaliɣ-tt de temps en temps. Internet, wagi kan, Les Rêves perdus, la maison d'édition La Pensée. Our smart flex system allows users to itteddun ad aɣ-id-sɛeddin dihina. Donc, ad nɛeddi, ad nuɣal direct ar l'entretien. C'est une publicité, sya, voilà, ad nkemmel. Des illusions, désenchantement et espoir et amertume pour la maison d'Amal. Ça va, tettemlileḍ-d akked d wid i k-yessnen, i yeɣɣaren, d acu i k-id-qqaren? Nettruḥu, le plus souvent, nettruḥu les salons du livre. Oui. Les salons du livre, nettruḥu à droite et à gauche, les festivals. Les festivals du livre, le CELA à Alger. D acu i d-qqaren lɣaci? Qqaren-d lɣaci, kinin liḥala attan tewɛer. Alors, ana ad nruḥ s amarci, neɣ ad nruḥ la librairie. Alors, winna, liḥala attan cwiṭ kan. Ccɣel d aɛebbuḍ neɣ ccɣel d aɛebbuḍ neɣ d allaɣ neɣ d lmux. La qqareɣ-asen ilaq i sin ad ččen. Ilaq i sin ad ččen ciṭaḥ, ciṭaḥ. Ad ččen ciṭaḥ, ciṭaḥ. Les livres n warraw-ik, ur d-tessaɣeḍ ara. Mi d as-taɣeḍ, seddu-yas yiwen n livre, ayɣer? Ad t-iɣer ass-agi, neɣ ad t-ɣer wiyaḍ, asi. Ma yella teqqimeḍ kan akka kan deg učči, station, d acu amek i walaɣ, amek ad as-txedmeḍ, u s acu ad yeḥfiḍ, s acu ad d-yesnulfu, s acu ad d-yawi. Absolument. Wagi kan, c'est le cinquième. D acu i d-teqqareḍ dagi, grosso modo, espoir et amertume? Dagi kan llant lḥal, il y a cinq, non, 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 il y a neuf histoires. Oui. Ce sont des histoires véridiques, authentiques. D ayen i d-qqaren lɣaci, i d-ḥekkun ayen i sɛeddan n tlufa, ayagi kan i yellan zdaxel n lǧil. N tura neɣ n zik? N tura, n tura, n tura. D ayen iḍerrun iɣeblan i yimdanen. D ayen i iḍerrun ass-agi kan, i yeḍran yid-k, i yeḍran yid-i, i yeḍran di twacult n tahi neɣ n tahi. Alors, ma d ay d-ḥekkun ayen i yeḍran, ayen i yeḍran di twacult-is, armi d ayen kan. Ur d-qqareḍ ara anwa exactement, mais non, dinna taqsiṭ ur tettbeddil ara. D acu yettbeddilen? Yettbeddil umkan, tettbeddil taddart neɣ tamdint, yettbeddil yisem. Mais akken amkan, ad d-nini, taluft tɛedda dagi n Ayt Tizi Uzzu, ad tt-nceggeɛ ayda nniḍen, ad tt-nceggeɛ Lezzayer, ad tt-nceggeɛ Sṭif, mais la stature, c'est des histoires humaines. La stature, le gros de l'histoire, deg-s ur yettbeddil ara. Et je n'invente rien. Ayen i d-iḥka, neɣ ayen i d-teḥka tmeṭṭut-nni, neɣ argaz-nni, aya kan. D acu lmeqsud-iw? Alors, deg-s, amdan-nni i d-iḥekkun, ad d-ismir yakk ayen i t-iceɣben. C'est un soulagement. Nekkini, win ara t-iɣren, ad s-yini, tiens, wellah, waqila wagi kan iḥuza-yi-d, rnu ur d-issin, ur tessineḍ. C'est ça l'important. C'est ça. Il va s'identifier dans l'histoire. Wa d-ifiq. Wa d-ifiq. C'est ça. Il y a aussi à la fin des conseils. Des conseils. Ad iḥader, ad iḥader, ad iḥader. Et pour chaque livre, rnu-asen un ou deux textes. Yiwen, un texte sur la science. La science, par exemple, le lait maternel. Aṭas, aṭas n wid ur nessin ara d acu i d lqima-s. Surtout les tullas n wass-agi, ad s-inint, mara ad xeṣreɣ, mara ceci, cela, ad s-fkeɣ abiberon i yexxam. Pour se préserver, mais ad tehlek iman-is. Préserver, garder la vie, mais au détriment de la santé de son enfant. Et ce qui est très, très mauvais, c'est dangereux. C'est dangereux. Donc, on attire l'attention de ces femmes, de ces jeunes femmes, de ces jeunes mariées, que le lait est indispensable au bébé, au moins durant les deux premières années. Donc, ula d winna di Lqur'an, Rasulullah, Muḥemmed Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, yenna-tt-id. Absolument. Puis, un autre texte, comme j'ai fait l'éducation, je fais entrer un texte, soit psychologique, neɣ pédagogique. Dinna, c'est pour l'ensemble des élèves, les étudiants, les professeurs, les parents, sur la façon d'éduquer, la façon de s'occuper des enfants, de la surveillance, et cetera, et cetera. Voilà. Tanemmirt-ik, Mass. Voilà, tanemmirt-ik ula d keččini. Merci beaucoup. Bah, le sixième, il est en cours. Le sixième recueil, il est en cours, peut-être à la rentrée, inchallah, ad nwali amek ad t-id-nsuqqel. Voilà. Ad nemlil, inchallah, ad nemlil, ad nemlil, inchallah. Tanemmirt-ik, Si Muḥend Meẓyan Ṭaǧer. Merci. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Muḥend Meẓyan Ṭaǧer, diɣen, c'est un écrivain, yessufeɣ-d tura, yessaweḍ, nniɣ-d zgelli, yerna-d tlata, finalement, yerna-d kter n tlata. Voilà. Donc, yessaweḍ tura xemsa, ma ur ɣliṭeɣ ara, xemsa yessaweḍ neɣ setta idlisen. C'est une bonne chose. C'est des auteurs indépendants. Xeddmen tiswiɛin, ssufuɣen-d avec leurs propres moyens, ou c'est des produits intéressants. Mi ara d-smektiɣ kan adlis i d-yexdem Mass Ḥsen Merric ɣef twennaḍt, il mérite que wid ittabaɛen, wid ixeddmen di twennaḍt, comme la direction de l'environnement, ma ulac as-tawi une bonne quantité, u ad s-distribuer ayen i d-yura, c'est comme un prospectus qui plaide pour l'environnement. D lɛali ad yessefhem igerdan imecṭaḥ akked imeqqranen adlis i d-yexdem. C'est quelque chose de formidable, amer d lebɣi, la direction de l'environnement, wid yettabaɛen lwilaya, la daïra, la commune, ilaq ad awin, amer d lebɣi, ad awin fell-as, ad kumandin, ad d-issufeɣ une bonne quantité, axaṭer ayen d-yura d ayen lɛali, d ayen lɛali di lfayda n twennaḍt, petit budget, ad yekcem yiwen ar la mairie, neɣ ad yekcem ar la wilaya, neɣ ad iruḥ la direction de l'environnement, ad yaf adlis akka minna, ad s-t-fken s'il faut gratuitement, ad t-fken gratuitement, ad t-id-aɣen fell-as, bien sûr, yenneɛtab, tout travail mérite salaire, mais ad t-fken gratuitement i les visiteurs, axaṭer c'est des conseils, c'est d'un poète, mais en même temps des conseils ɣef la prise en charge de l'environnement, amek ilaq ad tbeddel yura-d fell-as Mass Ḥsen Merric, c'est une bonne chose, amer lebɣi ad rren yimḍebbren lewhi-nsen ɣer wayakini pour améliorer l'environnement. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, l'essentiel. Tura, ma tebɣam ad d-nesɛeddi kan quelques images i d-yeffɣen akka tura sɣur la JSK ɣef le stage i xeddmen dihina di Tigejda, akka d-tettwalim dakini, teddiffizi-tent-id terbaɛt la JSK. Bon, l'essentiel, c'est que tent-walin les fans n la JSK, voilà, akka d-tettwalim imḍebbren n la JSK, en même temps les joueurs, atnad xeddmen dihina, ils font, amek i s-qqaren, ttheggin i wayen i d-itteddun. Voilà, neḥbes kan dakini, ur d-nettawi ara akked la vidéo. Oui, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.